12-гӀа хьадис. Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама къала, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Ман шахидал жаназата хьатта юсалла Ӏалайха», адам деллачохь цуьнан дакъаламаз даллалц цигахь хилларг мила валахь, «фалаху къиратун», цуьнан къират ял хир ю. «Ва ман шахидаха хьатта тудфана», и дакъа дӀадоллалц цигахь Ӏийнарг мила валахь, «фалаху къиратан», цуьнан ши къират ял хир ю. Къийла, цхьамма элира, юххехь цхьамма хаьттина: «Ва мал къиратан», и ши къират ял, и муха ял ю? Къала, Делан Элчано жоп делира: «Мислул джабалайнил Ӏазимайни», боккха ши лам санна ял ю. Муттафакъун Ӏалайхи, хӀара хьадис Бухари, Муслима сахьихь хиларехь, и хьадис бакъ хьадис хиларехь, барт хилла хьадис ду.